17 września 1939 roku Związek Sowiecki stał się faktycznie uczestnikiem II wojny światowej jako sojusznik III Rzeszy. Wszechmogący Wieczny Boże, stajemy w symbolicznym miejscu, przy pomniku poległym i pomordowanym na wschodzie, aby za nich zanosić błagalną modlitwę. Boże zmartwychwstanie umarłych, przyjmij do wiecznych przybytków polskich żołnierzy, którzy zginęli na początku II wojny światowej, walcząc z Armią Czerwoną na wschodnich rubieżach naszej ojczyzny. Okaż pełnię swojego miłosierdzia tym, którzy zginęli w obozach jenieckich i łagrach, żołnierzom, funkcjonariuszom Policji Państwowej, funkcjonariuszom służb mundurowych, którzy zostali zamordowani i spoczywają w Katyniu, Miednoje, Charkowie, Bykowni i w wielu nieznanych dotąd miejscach. Daj wieczny pokój tym, którzy byli zmuszeni opuścić swoje domy rodzinne, przeżywać gorycz deportacji i pracy ponad siły przy wyrębie lasów w tajdze, w kopalniach i przy budowie dróg i torów kolejowych. Obdarz niebem tych, których bezimienne groby rozrzucone są po bezkresnych przestrzeniach Syberii i Kazachstanu. Prosimy Cię, abyś przyjął ofiarę ich życia. Niech ich niewinna, przelana krew woła o sprawiedliwość i poszanowanie godności każdego człowieka w każdym czasie i w każdym miejscu. Panie Jezu Chryste, jedynie Ty możesz przynieść pociechę tym, którzy od dziesiątków lat opłakują swoich bliskich, ofiary Golgoty Wschodu. Spraw, aby doczekali się moralnego zadośćuczynienia. Prosimy, pomóż nam, abyśmy poznawszy pełną prawdę o eksterminacji polskiego narodu, zdobyli się na przebaczenie. Tylko wtedy będzie można budować lepszy świat. Panie, uczyń z nas narzędzia Twego pokoju, abyśmy siali miłość tam, gdzie panuje nienawiść, wybaczenie tam, gdzie panuje krzywda, jedność tam, gdzie panuje zwątpienie, nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz, światło tam, gdzie panuje mrok, radość tam, gdzie panuje smutek. Spraw, abyśmy mogli nie tyle szukać pociech, co pociechę dawać, nie tyle szukać zrozumienia, co rozumieć, nie tyle szukać miłości, co kochać, albowiem dając, otrzymujemy. Wybaczając, zyskujemy przebaczenie, a umierając, rodzimy się do wiecznego życia. Przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Salwa!